mayam aina hujik leijariba mafamse eikhoi yumgi ching haitare ko eikhoi ingkholgi ching ado ase singse eikhoi na hanwai ka thamambani kang leirame kuire handak changaktaba asi kangi mayam singse loina mai thadoga kari pot thaba yage haido khalaga thagadoini mayam sengbasu katangmadi watli kanghan ma khara watli ase saisina hanwai kakhibasu khara kange sing mapai am leire si mayam loi thadoga sina mu har ondoineba siga khoi sing khai hali sida mi thabak su hali ko sida mayam sing loi mai thadok ka doin jungle dani lai chingda agun sop lagai bo agun ha siga sing kai halini sina khoi dada ni sing khai ri sing khai hanba moidi khajana khaiba hai Jiribam ki dada tumar ghor naam gaon jaga Sonapur Sonapur dagi lakpani aise bangla kaya haite aduna somtamu chatlage akhoi sing khaihan mani ko mayam sing ji su yam kal yam wana khai mana khai bai mawong do toy kang lai rames khoi na hanwai thandom man handak khara ni lakpa ngamdreba thaba khara chinba maram oibena anduga yam nungsiba se agar pambi am hora mi mayam to agar pambi si makhada sorok si makhada road lay agar pambi se dum jo ani thaibong na te si nobab pambi ni tairen pambi hauri sida tairen pambi achouba ma ani ahum thangna na dum haure asidi sum keno toba yani kai dum chanba yani chair amasung kai phamung kangthon tairen na chanba yaba pot dum leirongan fazana kangamme sai ka se loi khara changadaba watli makada andi si mo loina keno tawgadoini mayam sitnal halaga uwa sing ka thappa loiraga kari thaba yage haba agar bu tharasu ani chana ba hira bu tharasu se wakhong ni khoi wakhong ni kamda su wakhong lai siga use ka thadare lokhatri siga su ka thadare lokhatri sigi mathaka se loi sengdorakkadoini matam khara di changani adum numit tha ma sum changdoini si mayam se som sai ta ga yam leiri si loirakpa kanda si u ngobam phajabam haure ei wadi marang kaire mayam wa pambi a som sai ta su hauri yam hauri
시가서 와콩 시간 sat다가 비행게 가이가서 러시행도 오라버니 얼깡감매 계속 와콩가 이래 와콩 와디 marangkai nih. Aish. Somda yum penton pambi lapu pambi nobab leci ada ka hore noma mo fazana kapseragi mayam okay hey batak tungsit ka sile ka aso zoom ui sina khoi gi ibok ipo gi zoom ni